chicos, bienvenidos a un nuevo video, donde les estaré hablando acerca de cada uno de los equipos del nuevo reality del canal RCN. Reto 4 elementos naturaleza extrema. Bueno, antes de iniciar este video invito a todos aquellos que no se han suscrito a mi canal que se suscriban, activen la campanita de notificaciones para que cada vez que yo suba un video seas el primero en verlo. Bueno, ahora sí vamos al video. Es el turno para el equipo de los fitness representados con el color amarillo. Juan David Aldana, modelo, entrenador y amante al deporte. Fabián Higuita, amante del gimnasio. Margaret Núñez, apasionada al mundo fitness, creadora de Candelo Studio. María José Medina, modelo fitness y amante al deporte. Si desde ya es tu equipo favorito, te invito a que le des like al video y lo compartas con tus amigos. No olvides suscribirte al canal y activar la campanita de notificaciones.